Je voudrais qu'on m'aide à épouser Figaro. Le beau, l'aimable, le gai Figaro. Jamais fâché, toujours en belle humeur. Donnant au présent la joie et ne demandant rien ni à l'avenir, ni au passé. Sémillant, généreux, généreux. Mais c'est le plus grand monstre. Il croit ajouter à ses plaisirs son mariage avec Suzanne. Si je réussissais à faire valoir un engagement que j'ai de lui, il ne tromperait plus mes espérances. Agissons avec adresse. D'abord, effrayer la Suzanne sur la divulgation des offres qu'on lui fait. La honte la prenant au collet, elle ne verra plus le comte, lequel, pour se venger, appuiera la demande sur l'opposition que j'ai faite à son mariage. Le bon tour! Ah, quelle volupté d'épouser Figaro, de l'épouser! Ah, quelle volupté de l'épouser! Ah. L'épouser? L'épouser? Qui donc? Mon Figaro? Pourquoi non? Vous l'épousez bien. Le bon argument de femme en colère. C'est toi qui le dis. C'est toi qui le dis. Vous l'épousez bien. Ah, le bon argument de femme en colère. Nous parlions, belle Susan, du bonheur qu'il aura de vous posséder. Sans oublier Monseigneur, dont on ne parle pas. Votre servante, madame. Il y a toujours quelque chose d'amer dans vos propos. Votre servante. Donc quelle amertume? N'est-il pas juste qu'un libéral seigneur partage avec ces gens la joie qu'il leur procure? Qu'il procure? Oui, madame. Heureusement, la jalousie de madame est aussi connue que ses propos sur Figaro sont légers. On aurait pu les rendre plus solides en agissant comme madame. Oh, cette façon, madame, est celle des dames savantes. Ah, et l'enfant ne l'est pas. Innocente comme un vieux juge. Adieu, jolie fiancée de Figaro. L'accordée secrète de Monseigneur. Qui vous estime beaucoup, madame. Me fera-t-elle l'honneur de me chérir un peu? À cet égard, madame n'a rien à désirer. Madame est une si jolie personne. Oh, mais assez pour désoler madame. Surtout bien respectable. C'est Auduègne, elle est. Auduègne? Auduègne? Marceline, Marceline. Allons partout. Docteur, je n'en puis plus. Bonjour, madame. Allez, madame. Allez, pédante. Je crains aussi peu vos outrages que je méprise vos efforts. Voyez cette vieille Sibylle, parce qu'elle a fait quelques études et tourmenté la jeunesse de madame, elle veut tout dominer au château. Ah, je ne sais plus ce que je vais défendre. Ah, Susan, depuis 2 heures, j'épie le moment de te trouver seule. Hélas, tu te maries, et moi je vais partir. Comment mon mariage éloigne-t-il du château le premier page de Monseigneur? Suzanne, il me renvoie. Je revois. Que se dit?
Il m'a trouvé hier au soir chez ta cousine Fanchette, à qui je faisais répéter son petit rôle d'innocente pour la fête de ce soir. Il s'est mis dans une fureur en me voyant. Sortez, m'a-t-il dit petit. Je n'ose pas répéter devant une femme le gros mot qu'il a dit. Sortez, et demain vous ne coucherez pas au château. Si madame, si ma belle marraine ne parvient pas à l'apaiser, c'est fait, Susan. Je suis à jamais privée du bonheur de te voir. De me voir, moi? Ce n'est donc plus pour ma maîtresse que vous soupirez en secret. Oh, Susan, qu'elle est noble et belle, mais qu'elle est imposante. C'est-à-dire que je ne le sais pas et qu'on peut oser avec moi. Tu sais trop bien, méchante, que je n'ose pas oser, mais que tu es heureuse à tout moment la voir, l'habiller, épingle à épingle, la déshabiller le soir. Ah, Susan, je donnerais. Qu'est-ce que tu tiens donc là? Hélas, le rebonnet et le fortuné ruban qui renferme la nuit les cheveux de cette belle marraine. Son ruban de nuit? Mais donne-le-moi, mon cœur. Oh, que non pas, sans cœur, comme il est familier donc. Ah, si ce n'était pas un petit morveux sans conséquence. Le ruban? Tu diras qu'il est égaré, perdu, qu'il est gâté. Tu diras tout ce que tu voudras. Oh, dans 3 ou 4 ans, je parie que vous serez le plus grand petit vaurien. Rendez-vous le ruban? Oh, laisse-le-moi, Susan. Je te donnerai ma romance. Et pendant que le souvenir de ta belle maîtresse attristera tous mes moments, le tien y versera le seul moment de joie qui puisse encore amuser mon cœur. Amusez votre cœur, petit scélérat. Vous croyez parler à votre Fanchette? On vous surprend chez elle. Et vous soupirez pour madame. Et vous voulez m'en compter à moi aussi par-dessus le marché? Tu m'as pris ma place. Cela est vrai. Depuis quelque temps, je ne sais plus ce que je suis. Mais je sens ma poitrine agitée. Mon cœur palpite au seul aspect d'une femme. Les mots amour et volupté le font tressaillir et le trouble. Et le besoin de dire à quelqu'un je vous aime est devenu pour moi si pressant que je le dis tout seul en courant dans le parc à ta maîtresse, à toi, aux arbres, aux nuages, au vent qui les emporte avec mes paroles perdues. Oh, hier je rencontrais Marceline. Pourquoi non? Elle est femme, elle est fille. Une femme, une fille, ah que ces beaux sont doux, ils sont intéressants. Il devient fou. Fanchette est douce, elle m'écoute au moins. Je n'ai pas toi. C'est bien dommage. Écoutez, monsieur. Ah oui, on aura battu avec ma vie. Et si tu n'es pas contente du prix, j'y joindrai 1000 baisers. Mais soufflez si vous approchez. Je vais m'en plaindre à ma maîtresse. Et loin de supplier pour vous, je dirai moi-même à monseigneur. C'est bien fait, monseigneur. Chassez-nous ce petit voleur. Renvoyez à ses parents un petit mauvais sujet qui se donne les airs d'aimer madame et veut toujours m'embrasser par-dessus le marché. Ah, je suis perdue. Quelle frayeur! Oh, tu es émue, Susan. Tu parlais seule. Et ton petit cœur paraît dans une agitation. Bien pardonnable au reste un jour comme celui-ci. Monseigneur, comme voulez-vous? Mais si l'on vous trouvait avec moi? Je serais désolé comme il surpris. Mais tu sais tout l'intérêt que je prends pour toi. Basile ne t'a pas laissé ignorer mon amour. Je n'ai qu'un instant pour t'expliquer mes vues. Écoute. Oh, je n'écoute rien. Un seul mot. Tu sais que le roi m'a nommé son ambassadeur à Londres. J'emmène avec moi Figaro. Je lui donne un excellent poste et, comme le devoir d'une femme, et de suivre son mari. Oh, si j'osais parler! Mais parle donc, ma chère. Use aujourd'hui d'un droit que tu prends sur moi pour la vie. Je n'en veux pas, monseigneur. Je n'en veux point. Quittez-moi, je vous prie. Mais dis auparavant. Je ne sais plus ce que je disais. Ben, sur le devoir des femmes. Eh bien, lorsque monseigneur enleva la sienne de chez le docteur et qu'il l'épousa par amour, lorsqu'il abolit pour elle un certain affreux droit du Seigneur. Ah, Susan, ce droit charmant qui faisait bien la peine aux filles. Si tu venais en parler à la brune au jardin, je mettrais un tel prix à une si légère faveur. Il n'est pas chez lui, monseigneur. Mais quelle est cette voix? Que je suis malheureuse, Mais sors vite qu'on n'entre pas. que je vous laisse ici. Et pas un endroit pour se cacher. Ah, derrière ce fauteuil. Mais renvoie-le bien vite. Monseigneur était chez madame. Il en est sorti, je vais voir.
N'auriez-vous pas vu, monseigneur, mademoiselle? Mais pourquoi l'aurais-je vu? Laissez-moi. Si je pose cette question n'a rien d'étonnant. C'est Figaro qui le cherche. Il cherche donc l'homme qui lui veut le plus de mal après vous. Désirez du bien Voyons un peu comme il me sert. à une femme, n'est-ce pas? N'est pas vouloir du mal à son mari. Oh, oui, la rose a franc principe, un genre de corruption. Que vous demande-t-on? Que vous demande-t-on? Que vous demande-t-on aujourd'hui que vous alliez prodiguer à un autre ce que l'on vous défendait grâce à la douce cérémonie, ce que l'on vous défendait hier, on vous le prescrira demain. Indigne! La mauvaise, que Dieu vous apaise. Il n'en sera que ce que vous voulez. Ne croyez pas. Ne croyez pas que Je regarde. Monsieur Figaro soit un obstacle à Monseigneur. Et sans le petit page, dans Chérubin, dans Chérubino Diamant qui tourne autour de vous et qui ce matin encore était ici quand je vous ai quitté. Dites que cela n'est pas vrai. Dites que cela n'est pas vrai? Ah oui, pour moi. Allez-vous-en, méchant homme. Allez-vous-en, méchant homme. On est méchant homme parce qu'on y voit clair. N'est-ce pas pour vous cette romance dont il fait mystère? Ah oui, pour moi. À moins qu'elle ne soit pour madame. En effet, quand il sert à table, il la regarde avec des yeux peste qui ne s'y joue pas. Monseigneur est brutal sur l'article. Et vous, bien scélérat, d'aller seulement de pareil bruit pour perdre un malheureux enfant tombé dans la disgrâce de son maître. Mais si j'en parle, si je le dis, c'est que tout le monde en parle. Comment tout le monde en parle? Oh ciel! Courez, Basile, et qu'on le chasse. Ah, que Mon Dieu, mon Dieu! Un petit libertin que j'ai surpris hier encore avec la fille du jardinier. Avec Fanchette? Et dans sa chambre. Encore mieux. Ou Monseigneur avait sans doute affaire aussi. J'en aime assez la remarque. Elle est de bon augure. Mais non, j'allais chercher ton oncle Antonio pour lui donner des ordres. Je frappe, on est longtemps à m'ouvrir. Ta cousine a l'air empêtrée, je prends un soupçon. Je lui parle, et tout en causant, j'examine. Il y avait derrière la porte une espèce de rideau, de porte-manteau, de je ne sais quoi, qui cachait des hardes. Tout doucement, je m'approche, tout doucement, et je soulève le rideau. Ah! Ce tour-ci vaut l'autre. Encore mieux. Ah merde. Ah, merveille, mademoiselle. À peine fiancée, vous faites de ces apprêts. C'était pour recevoir mon page que vous désiriez d'être seul. Et vous, monsieur, qui ne changez point de conduite, il vous manquait, sans respect pour votre marraine, de vous adresser à sa première camariste, à la femme de votre ami. Mais je ne supporterai pas que Figaro, un homme que j'estime et que j'aime, soit victime d'une pareille tromperie. Était-il avec vous, Basile? Mais il n'y a ni tromperie, ni victime. Il était là lorsque vous me parliez. Puisses-tu mentir en le disant? Son plus cruel ennemi n'oserait lui souhaiter ce malheur. Il me priait d'engager madame à vous demander sa grâce. Votre arrivée l'a si fort troublé qu'il s'est masqué de ce fauteuil. Heureuse d'enfer, je m'y suis assis en entrant. Hélas, monseigneur, j'étais tremblant derrière. Autre perfidie, je viens de m'y placer moi-même. Ah, c'est alors que je me suis glissée dedans. Mais c'est donc une couleuvre que ce petit serpent-là. Il nous écoutait. Au contraire, monseigneur, j'ai fait ce que j'ai pu pour ne rien entendre. Oh, perfidie, bah, tu n'épouseras pas Figaro. Contenez-vous, on vient. Mais il resterait là devant tout le monde. Il n'y a que vous, madame, qui puissiez nous obtenir cette faveur.
Vous les voyez, monsieur le comte. Ils me supposent un crédit que je n'ai point. Mais comme leur demande n'est pas déraisonnable, Il faudrait qu'elle le fût beaucoup. Je soutiens bien mes efforts. Qui ne demande rien. À toujours. Que voulez-vous? Monseigneur, vos vassaux, touchés de l'abolition d'un certain droit fâcheux, et votre amour pour madame, Eh bien, ce droit n'existe plus. Que veux-tu dire? qu'il est temps que la vertu d'un si bon maître éclate. Oh, elle m'est d'un tel avantage aujourd'hui que je veux être le premier à la célébrer pour mes noces. Tu te moques, ami. L'abolition d'un droit honteux n'est que l'acquis d'une dette envers l'honnêteté. Un Espagnol peut vouloir conquérir la beauté par des soins, mais en exiger le premier, le plus doux emploi comme une servile redevance, ah, c'est la tyrannie d'un vandale, et non le droit avoué d'un noble castillan. Permettez donc que cette jeune créature, de qui votre sagesse a préservé l'honneur, reçoive de vos mains publiquement cette toque virginale ornée de plumes et de rubans blancs, symbole de la pureté de vos intentions, et qu'un quatrain chanté en chœur en rappelle à jamais la cérémonie. Si je ne savais pas qu'amoureux, poète et musicien sont trois titres d'indulgence pour toutes les folies. Joignez-vous à moi, mes amis. Monseigneur, Monseigneur, Monseigneur. Je suis Pour triste. vous faire un éloge que vous méritez si bien. Regardez là, Monseigneur, avez-vous Perfide. plus jolie fiancée? Montrez la grandeur de votre sacrifice. De cela ma figure, et ne vantons que sa vertu. Je suis triste. Pour que la je me cérémonie... joins à eux, monsieur le comte. Et cette cérémonie me sera toujours chère, car elle doit son motif à l'amour charmant que vous aviez pour moi. que j'ai toujours, madame, et c'est à ce titre que je me rends. Viva! Je suis pris. Pour que la cérémonie eût un peu plus d'éclat, je voudrais seulement qu'on la remît à tantôt. Faisons vite chercher Marceline. Ah, Monseigneur, eh bien, espiègle, vous n'applaudissez pas. Il est au désespoir. Monseigneur le renvoie. Oh, monsieur, je demande sa grâce. Il ne la mérite pas. Hélas, il est si jeune. Oh, pas tant que vous le croyez. Pardonnez généreusement n'est pas le droit du Seigneur auquel vous avez renoncé en épousant madame. Il n'a renoncé qu'à celui qui vous affligeait tous. Si Monseigneur avait cédé le droit de pardonner, ce serait sûrement le premier qui voudrait racheter en secret. Sans doute. Pourquoi le racheter? Je fus léger dans ma conduite, il est vrai, Monseigneur, mais jamais la moindre indiscrétion dans mes paroles. Mais c'est assez. Qu'entend-il? C'est assez, c'est assez. Tout le monde exige son pardon, je l'accorde. Viva! Et j'irai plus loin, je lui donne une compagnie dans ma légion. Viva! Mais c'est à condition qu'il parte sur le champ, joindre en Catalogne. Oh, Monseigneur, demain! Je le veux. Oh, J'obéis. baisse-moi donc aussi. Saluez votre marraine et demandez sa protection. Puisqu'on ne peut vous garder seulement aujourd'hui, partez, jeune homme. Un nouvel état vous attend. Allez le remplir dignement. Honorez votre bienfaiteur. Souvenez-vous de cette maison où votre jeunesse a trouvé tant d'indulgence. Soyez soumis, honnêtes et braves. Nous prendrons part à vos succès. Vous êtes bien émue, madame? Je ne m'en défends pas. Qui sait le sort d'un enfant jeté dans une carrière aussi dangereuse? Il est allié de mes parents, et de plus, il est mon filleul. Je vois que Basile avait raison. Jeune homme, embrassez Suzanne. Pour la dernière fois. Oh, pourquoi, Monseigneur? Il viendra passer ses hivers. Baise-moi donc aussi, capitaine. Adieu, mon petit chérubin. Ah, dame, ta vie va bien changer, mon enfant. Tu n'auras plus au quartier des femmes. Plus d'échaudés, plus de goûter à la crème, plus de mains chaudes ni de col à maillard. Ah, de bons soldats, morbleu. Mal vêtus, basanés avec un grand fusil bien lourd. Tourne à droite, tourne à gauche. En avant, marche à la gloire. À moins qu'un bon coup de feu. Oh, Donc l'horreur. quel pronostic! Mais où est donc Marceline? Il est bien singulier qu'elle ne soit pas des vôtres. Monseigneur, Monseigneur, elle a pris le chemin du bourg par le petit sentier de la ferme. Et elle en reviendra? Quand il lui plaira.
S'il lui plaisait qu'il ne lui plus jamais. Le docteur lui donnait le bras. Elle s'en est d'abord emparée. Le docteur est ici. Il ne pouvait venir plus à propos. Elle avait l'air bien échauffée. Elle parlait tout en marchant, puis elle s'arrêtait. Elle faisait comme ça, de grands bras. Et le docteur lui faisait comme ça, de la main en l'apaisant. Elle l'appelait mon cousin Figaro. Ben Figaro, futur cousin. Seigneur, nous avez-vous pardonné d'hier? Bonjour, bonjour petite. C'est son chien d'amour qui la berce, elle aurait troublé notre fête. Il la troublera, je t'en réponds. Allons madame, entrons. Basile, vous passerez chez moi. Tu me rejoindras, mon fils? Est-il bien enfilé? Charmant garçon. Eh, ça, vous autres! Venez, il faut bravement nous recorder. Ne faisons point comme ces acteurs qui ne font jamais si mal que lorsque la critique est le plus éveillée. Eh, nous n'avons point de lendemain qui nous excuse, nous tâchons bien nos rôles aujourd'hui. Le mien est plus difficile que tu te crois. Ah ah! J'ai le droit de savoir aussi tout le succès qu'il te voudra. Mon ami, tu oublies que je parle. Oh, et toi, tu voudrais bien rester? Ah, si je le voudrais. Il faut ruser. Point de murmure à ton départ. Le manteau de voyage ouvertement à l'épaule, arrange ouvertement ta trousse. On voit ton cheval à la grille. Un temps de galop jusqu'à la ferme. Tu reviens à pied par les derrières. Monseigneur te croira parti. Tiens-toi seulement hors de sa vue et je me charge de l'apaiser après la fête. Mais Fanchette qui ne sait pas son rôle. Que diable lui apprenez-vous depuis 8 jours que vous ne la quittez pas? Tu n'as rien à faire aujourd'hui. Donne-lui par grâce une leçon. Jeune homme, prenez garde. Le père n'est pas satisfait. La fille a été sous-cotée. Elle n'étudie pas avec vous. Chérubin, qu'est-ce que vous lui apprenez? Vous lui causerez des chagrins. T'en vas la cruche à l'eau. Oh! Voilà notre imbécile avec ses vieux proverbes. Eh bien, que dit la sagesse des nations? T'en vas la cruche à l'eau qu'à la fin? Elle s'emplit. Hein? Pas si bête, pas si bête.